Siyabulela kakhulu Thixo bathandekayo, sinathi njalo nosebakhona phakathi kwethu. Kukhulu kakhulu oko enhliziyweni yethu intoba xa simcela uThixo abe khona phakathi kwethu ehle. Uthi xa ngabethetha no-Israyeli uthi ndehlile ukuze ndilihlakule. So ndine-belief that once uThixo wehla phakathi kwethu, impilo yethu ayibisafana nakuqala. Ndithethe kakhulu ke kwiintsuku ezidlulileyo malunga nobukhona bukaThixo nento eyenza into yobana ithi ikhona ipresence kaThixo kungayiva. Then ke ngoku uthi uThixo ndehlile ukuze ndilihlakule. So every time, every day when uThixo esehla phakathi kwethu, kukhona utshintsho afuna ukulenza, kukhona into entsha afuna ukuyenza ezimpilweni zethu. Then kube kuthi into yobana ngaba we are ready to change. Si-ready na uba sitshintshwe nguThixo xa selehlile, ngoba uThixo akehli nje ukuzosibukela, wehla ukuze asinikeze ukusha, mhlawumbi asinikeze intsikelelo, asinikeze amandla amasha, asinikeze inkululeko, asinikeze amandla okuqhubeleka every time